Financial rang za mao nong bai ang babro pami financial rang za mao nong bai ang babro pami ani pali rasi onu soya omotongi dut se jakau ha nang paran bro no tui nang tui kai la hoi nai boya ken no ang le sole la hoi nai ang no ni chong ke no chakri nang nai ang no ni chong ke no kla ka hom nang nai sok chen bel ni khaja wala ma sok chen bel ni khaja wala ma joto ham yo mo ale nung nori ha kapang maya bui ale nung nori ha nai grati o phaila ha nai grati o phaila ha nang parang bro no tui nang tui kai la hoi nai boya ken nung no ang le sole la hoi nai nang paran bro no tui nang tui kai la hoi nai boya ken nung no ang le sole la hoi nai Jokon tol bong ma sikla sok nang mi nil vai tau sa de bulye tong lai na Jokon tol bong ma sikla sok nang mi nil vai tau sa de bulye tong lai na Toya hane chok pai nai ne no bai tong ni hiye Toya hane chok pai nai ne no bai tong ni hiye Manorotang manotang manorotang tang manorotang manotang manorotang tang Financial rang za mao nong bai ang babro pami financial rang za mao nong bai ang babro pami ai mi pali rasi onu soya omotongi dut se jakau ha nang paran bro no tui nang tui kai la hoi nai boya ken nung no ang le sole la hoi nai nang paran bro no tui nang tui kai la hoi nai boya ken nung no ang le sole la hoi nai